Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi saya mohon maaf, hari ini lambat sangat. Nak salahkan jam tak juga, nak salahkan cuti pun tak juga. Tapi dah keterbatasan keupayaan manusia. Wa fawqa tadbiruna lillahi tadbiru. Di atas segala perancangan yang kita rancang, Allah juga yang menentukan. Alhamdulillah masih dapat bertemu lagi dalam majelis ilmu di Masjid Al-Azim, masjid yang pun penuh dengan barakah. Terima kasih kepada hadirin hadirat, muslimin muslimat yang sabar menunggu. Jazakumullahu khairan. Mudah-mudahan masa yang kita lalui bersama di masjid ini menjadi sebab kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu yang lebih, barakah yang lebih, pahala yang lebih, rahmat yang lebih, sakinah yang lebih, kebaikan yang lebih, insyaallah. Amin Allahumma amin. Tajuk kita hari ini, pada kelas yang lalu saya memperbahaskan tentang musyarakah atau perkongsian baginda Rasulullah ketika membangun Ka'bah. Saya sudah explain kelas yang lalu? Belum explain. Pada usia ke 35 tahun, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut bersama dengan kaum musyrikin waktu itu membangun Ka'bah. Hadirin hadirat, Ka'bah diberi nama Ka'bah artinya muka'ab, 4 persegi. Karena Ka'bah itu pun bentuknya 4 persegi, maka diberi nama Ka'bah. Ka'bah juga diberi nama Al-Bait, rumah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah. Rumah pertama yang diletak oleh Allah di atas muka bumi untuk manusia yang ada di Mekah. Yang dimaksudkan adalah Ka'bah. Allah sebut dalam ayat ini awwala baitin, rumah pertama. Ka'bah ini diberi nama rumah dan disebahkan kepada Allah bukan oleh karena Allah punya rumah. Tidak. Allah tidak perlu kepada rumah, Allah tidak perlu kepada waktu, Allah tidak perlu kepada tempat, karena kesemua itu keperluan makhluk. Allah tidak perlu kepada sesiapapun juga. Namun dinisbahkan Ka'bah sebagai rumah Allah adalah idhafatu tashrif. Idhafatu tashrif, yakni disandarkan kepada Allah untuk memuliakan Ka'bah. Kalau tidak, maka kita akan tengok bangunan 4 persegi. Apa bezanya kalau kita ambil batu, size-nya sama dengan Ka'bah, lalu kemudian kita bangun di depan rumah kita, sama size-nya, besarnya semua. Adakah orang akan datang untuk pergi tawaf di rumah kita? Of course tidak. Orang kalau tengok kepada bangunan yang kita bangun itu, kita akan kata apa? Ini bangunan bukan Ka'bah. Menyerupai Ka'bah mungkin, atau bangunan batu. Tapi kalau orang pergi ke Mekah, nampak Ka'bah, ini rumah Allah. Apa sebabnya? Disebabkan memuliakan kepada bangunan itu yang zatnya itu batu, tapi karena dilihat sebagai rumah Allah, orang kita tengok, alhamdulillah, Allahumma hadzal baita baituk wal harama haramuk wal amna amnuk. Zid hadzal bait tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa mahabatan wa rif'atan wa birra, wa zid man hajjahu man syarrafahu wa 'azzamahu mimman hajjahu aw i'tamarahu tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa mahabatan wa birra. Jadi kita tengok Ka'bah itu hati tersentuh. Tengok Ka'bah mata menitiskan air mata. Tengok Ka'bah seronok.
kata Imam An-Nawawi menceritakan seorang wanita datang daripada kampungnya ingin pergi ke haji. Sampai di Mekah, masuk ke Masjidil Haram, dia tanya, mana rumah Allah, mana rumah Tuhanku, mana rumah Tuhanku. Dalam keadaan dia pun kerinduan yang biasa terhadap Ka'bah, dekat kepada Ka'bah, diletakkan dadanya pada Ka'bah, dia meninggal dunia pada tempat tersebut. Demikian cerita Imam Nawawi tentang seorang perempuan itu ketika mengatakan, ini rumah Tuhanku, ini rumah Tuhanku. Bangunannya 4 persegi, tapi kenapa perasaannya berbeza? Yang membezakan adalah karena tempat itu dikatakan sebagai rumahnya Allah, maka kita melihat kepada Ka'bah adalah sebagai bangunan yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu Nabi bersabda, setiap hari turun di Ka'bah 120 rahmat, 60 untuk orang yang tawaf, 40 untuk orang yang menghadap, 20 untuk orang yang tengok. Oleh sebab itu duduk depan Ka'bah tengok macam ni pun juga itu dapat pahala. Tapi jangan tengoknya tingginya berapa ya kira-kira. Jangan tengok macam tu kepada Ka'bah. Tengok ini rumah Tuhanku, alangkah dekatnya aku di rumah Tuhan. Jadi bayangkan berada di dalam Ka'bah itu jadi tetamunya Allah, ini rumahnya Allah. Maka kita berada sebagai tetamu kepada Allah. Perasaan itu perlu wujud kepada orang kalau pergi ibadah haji atau umrah berada di Mekah. Tayyib, Ka'bah ini diberi nama Ka'bah, juga diberi nama Al-Bait, rumah ya. Kemudian yang pertama membangun Ka'bah ada mengatakan adalah para malaikat. Yang kedua yang mengatakan bahwasanya bangun Ka'bah adalah Nabi Adam. Yang ketiga yang membangun Ka'bah adalah Nabi Ibrahim. Yang keempat, pembangunan Ka'bah ini berlaku di zaman Nabi Muhammad SAW. Terlepas siapa dulu yang bangun Ka'bah, yang Ka'bah ini sudah dideklar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim sebagai tempat untuk menghadap kepada Ka'bah. Fa'inama qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsuma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Ayat ini perintah daripada Allah kepada Nabi, tentunya kepada umat Islam untuk menghadap kepada Al-Ka'bah ketika salat. Ayat ini turun kepada masjid yang dinamakan masjid apa namanya? Al-Qiblatain, yang ada di Madinah. Itu ada masjid namanya Masjid Dua Qiblah. Nah, sekarang ini sudah yang kiblat satu lagi dah ditutup. Yang ada kiblat yang menghadap ke Ka'bah. Dulu ada mihrab menghadap ke Baitul Maqdis. Tahun 90-an masih ada lagi. Sebab orang silap masuk sana menghadap Baitul Maqdis, tak menghadap nanti. Maka ditutup yang bahagian menghadap ke Baitul Maqdis. Namun di tempat itu, di masjid itu berlaku peristiwa perubahan kiblah daripada Baitul Maqdis menuju ke Ka'bah sementara Nabi sedang salat. Sementara Nabi dalam keadaan salat diperintahkan untuk menghadap ke Ka'bah Al-Musyarrafah. Tayyib, hada berkenaan dengan Ka'bah. Pada usia Nabi yang ke-35 berlaku banjir besar. Banjir ini sedikit banyak menjejaskan kepada bangunan Ka'bah. Maka pada ketika itu mereka berinisiatif untuk membangun kembali Ka'bah. Namun tiada sesiapa yang berani untuk nak menghancurkan bahagian Ka'bah itu. Takut, karena takut bala datang. Sebab ini rumahnya Allah. Walaupun mereka waktu itu jahiliyah, tapi masih menghormati kebesaran Ka'bah. Maka waktu itu salah seorang pembesar musyrikin mengatakan, kita coba runtuhkan sedikit terlebih dahulu, tengok ada bala atau tidak. Kalau tidak ada, maka kita teruskan untuk membangun Ka'bah. Mereka berpakat untuk demikian, kumpul duit daripada duit yang halal, duit yang bersih, bukan daripada duit yang haram. Jahiliyah pun dulu membezakan ada duit haram, ada duit halal. Untuk bangun Ka'bah waktu itu diambil daripada duit yang halal, walaupun jahiliyah.
Faham tu? Oleh sebab itu, bila mana ingin menyumbang kepada masjid, nah jangan kasih duit yang tidak sah, tidak patuh syariat ke, wala duit riba ke. Bagi duit yang halal, bukan untuk masjid saja, untuk semua. Oleh hada, bangunan yang sekarang itu Hatim Hajar Ismail itu dulu tingginya sama dengan Ka'bah. Namun karena dana yang dikumpulkan hanya mampu dibangun sampai kawasan Hajar Ismail yang sekarang setengah pinggang itu, maka dikekalkan sampai saat ini bangunan Ka'bah. Sedemikian daripada zaman Nabi Muhammad SAW tidak diubah, karena ketika Nabi wafat dan Mekah waktu itu Nabi yang berkuasa, Nabi tidak ubah posisi Ka'bah. Maka setelah wafatnya tiada sesiapa yang boleh mengubah, meninggikan balik Ka'bah seperti sedia kala, disebabkan oleh karena Nabi tinggalkan setelah menguasai Mekah tidak diubah bentuknya Ka'bah. Maka para khulafa setelah Nabi pun tidak mengubah ketinggian Ka'bah itu. Dan dengan demikian kita mengetahui bahwasanya Ka'bah ini dibangun pada usia yang terakhirlah, zaman Nabi SAW, maksud saya pada usia Nabi yang ke-35, dan Nabi ikut join di dalam membangun Ka'bah itu. Apa yang menarik di sini adalah baginda Rasulullah ketika ikut sama membangun Ka'bah, baginda Rasulullah SAW diminta oleh Abbas bin Abdul Muttalib untuk meletakkan kain pelekatnya menjadi alas pada bahunya. Dahulu orang tawaf di Ka'bah telanjang itu biasa. Bahkan mereka punya ideologi, punya pemahaman, orang kalau telanjang tawaf, ianya adalah orang yang dia tunjuk miskin kepada Allah. Baju pun tak ada. Lebih kurang macam itu mereka punya pemikiran, sehingga beranggapan tawaf dalam keadaan telanjang itu adalah satu perbuatan mendekatkan diri kepada Allah. Apa sebabnya mereka berbuat demikian? Agama tak ada, ilmu tak ada, ustadz tidak ada, nabi tidak ada waktu itu, sehingga bercelaru pemikiran bila mana hanya berdasarkan dengan pendapat sendiri, kalau tidak dipandu dan dibimbing oleh wahyu. Hati-hati daripada kita berpikir terkait dengan agama kalau tidak dipandu oleh agama, nanti boleh menyeleweng macam mana masyarakat jahiliyah. Masyarakat jahiliyah dulu kalau tawaf tak pakai baju, ini setinggi-tinggi ibadah. Macam mana telanjang tawaf di Ka'bah? Justru menganggap itu perbuatan yang sangat baik. Apa sebabnya? Ilmu tidak ada, bimbingan tidak ada. Jangan sekali-kali mengambil pemahaman dalam agama tanpa ilmu, tanpa ada yang membimbing, apatah lagi hanya khayalan atau ilusinasi daripada seseorang yang dia punya pemikiran macam-macam. Macam tak lama beberapa tahun yang lalu ada yang berpikiran memiliki kerajaan di langit. Ada orang percaya pun juga. Daripada hasil ilusinasinya itu cakap hal-hal yang merepek, sehingga menjadi sebab ramainya orang sesat karena perbuatannya. Nabi waktu itu diminta oleh Abbas, Muhammad, buka kain pelekat kamu, karena kamu angkat batu diletakkan di bahu, bahu kamu nanti luka. Letakkan alas, bahu di bahu, batu diletakkan di atas alas, maka bahu kamu tidak luka. Bahu tidak luka, bawah nambah. Kan begitu kalau dibuka kain pelekatnya. Maka Nabi ketika itu ingin membuka kain pelekat. Ketika Nabi ingin buka kain pelekat, terdengar suara yang begitu dahsyat di telinga Nabi, jangan kamu dedahkan aurat kamu, dan Nabi pengsan. Saat Nabi pengsan, orang pun berkerumun di sekeliling Nabi SAW dan dikejutkan balik. Kemudian Nabi terjaga. Kemudian Nabi bersabda, mana kain pelekat aku, mana kain pelekat aku. Maksudnya kain pelekatnya disangka oleh Nabi sudah dibuka, ternyata tidak. Hadirin hadirat,
Dalam hal ini kita dapat mengambil pelajaran bahwasanya baginda Rasulullah walaupun belum diangkat menjadi nabi karena usianya waktu itu 35 tahun dan nabi diangkat menjadi nabi umur 40 tahun, sebelum menjadi nabi pun sudah dijaga oleh Allah, dipelihara oleh Allah untuk tidak nampak aib Rasulullah. Tidak ada aib daripada perkataan yang kotor, perbuatan yang salah menyakiti orang, aib auratnya pun tak ada sesiapa yang pernah melihat. Sehingga tidak boleh sesiapa akan menuduh kepada Rasulullah, kamu dahulu telanjang. Bagaimana syariat kamu menghalang kita telanjang, dahulu kamu telanjang. Orang akan hujah begitu kepada Nabi, tapi tidak berlaku pun. Sehingga ditutup aurat oleh Allah Subhanahu wa taala agar supaya tiada sesiapa yang mendapati kekurangan yang ada kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa saya pernah bahaskan di sini tentang masa kanak-kanak Nabi atau remaja. Ketika Nabi usia remaja, yang Nabi 2 kali diajak oleh temannya untuk tengok satu pesta tarian. Yang Nabi pergi, tapi belum sempat tengok, Nabi tidur sampai terbit matahari keesokan harinya. Dan itu berlaku 2 kali tanpa Nabi melihat kepada tarian-tarian itu. Itu juga bahagian daripada pemeliharaan Allah terhadap Nabi hatta usia remajanya pun juga, yang waktu itu suka untuk enjoy lah masa usia remaja. Namun bagi baginda Rasulullah dilindungi oleh Allah untuk tidak ada cacat pada Nabi, yang sehingga tak boleh menjadi hujah kepada orang, dulu kamu tengok tarian-tarian juga. Tidak ada hal yang demikian dituduhkan kepada baginda Rasulullah. Ianya adalah menunjukkan tentang pemeliharaan Allah kepada Nabi hatta sebelum menjadi Nabi tetap dipelihara oleh Allah. Yang kedua adalah masalah aurat. Dalam hal ini waktu itu belum ada hukum, belum ada syariat. Orang buka aurat perkara biasa. Bahkan saya katakan tadi itu ibadah yang mulia bagi mereka dahulu. Namun pada masa yang sama Allah tak benarkan Nabi berbuat demikian, menunjukkan bahwasanya ajaran dan syariat hukum yang dibawa oleh Nabi akan mengandungi bagaimana menjaga aurat dan tidak mendedahkan kepada orang lain. Kata Nabi, iyyakum watta'arri, hati-hati kamu daripada sifat bertelanjang. Kata sahabat, ya Rasulullah, kalau kita sendirian bagaimana? Yalah, kalau kita telanjang depan orang laki sama laki pun tak boleh, apatah lagi dengan perempuan yang bukan muhrim, maka lagi tidak boleh. Kata sahabat, kalau sendiri macam mana? Kata Nabi, wallahu ahaqqu an yustahya, Allah lebih patut kamu untuk malu kepadanya hatta kamu sendiri. Kalau kamu telanjang depan orang malu, orang tak nampak, kamu sendiri dengan depan Allah lagi lebih malu, bermakna hatta bersendirian pun juga jangan suka bertelanjang hatta dalam bilik sendiri. Fahim dong? Hada daripada beberapa petuah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam berkenaan dengan pendedahan aurat, dilarang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bangunan Ka'bah selesai dibangun pada usia Nabi SAW yang ke-35 tahun, dan pada menghampiri usia yang ke-40 maka baginda Rasulullah SAW dipersenankan untuk al-khalwah. Khalwah ini dalam arti bahasa bersendiri. Mungkin bagi kita kalau sebut khalwat maka kita pun punya pemahaman negatif. Ini orang berbuat tak betul dengan perempuan ke, wala dengan laki-laki ke, menyorok sendiri-sendiri, ya kan? Padahal istilah khalwah itu adalah bersendiri bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dari segi bahasa apa saja boleh diartikan. Kita bersendiri dengan Allah. Boleh dikatakan khalwah, kita bersendiri-sendiri. Dikatakan khalwah, kita bersendiri dengan satu orang. Boleh dikatakan khalwah.
Tapi secara ilmu suluk, ilmu tasawuf, maksudnya khalwah itu adalah orang yang dia bertafakkur dengan bersendirian, bermuhasabah tentang dirinya dan untuk mengenal kebesaran Allah, untuk meraih cinta dan kasih dari Allah Subhanahu wa taala. Itu khalwah. Bersendiri, bertafakkur, bermuhasabah, ingin mengenali Allah demi mencintainya dan juga untuk berpegang kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu arti dan objektif kepada khalwah. Baginda Rasulullah pada usia menghampiri 40 tahun dipersenangkan kepada khalwah. Dipersenangkan kepada khalwah maksudnya Nabi menyendiri. Dan menyendirinya Nabi adalah tentunya di Gua Hira, seperti mana kita semua sedia maklum. Dan Gua Hira ini tepatnya berada di jabal atau gunung yang namanya gunung Jabal Nur. Ada gunung namanya Gunung Thawr. Itu gunung Nabi bersembunyi ketika hijrah. Jabal Nur, Gunung Nur, tempat Nabi berkhalwah ketika menerima wahyu. Dan di atas Gunung Nur itu ada gua namanya Gua Hira. Adapun di Jabal Thawr ada gua, di situ Nabi bersembunyi ketika berhijrah. Kita akan teruskan selepas mendengarkan azan.
Syekh Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti mengatakan bahwasanya ketika usia baginda Rasulullah sudah mendekati atau masuk pada awal 40 tahun, maka baginda Rasulullah memiliki sifat senang beruzlah, berkhalwah, bersendiri, menyendiri. Wa habbaba ilaihi al-ikhtila' fi ghari Hira, dan tempat khalwahnya Rasulullah itu di gua Hira. Tahu gua Hira? Biasanya orang kalau pergi umrah atau pergi ke haji ada ziarah luar, tapi ziarah luar biasanya lalu saja, atau lalu dan ambil gambar. Saya sekali pernah coba naik gua Hira. Ya nak tahu apa nama, macam mana masa itu baginda Rasulullah naik gunung, turun, ambil barang makanan daripada rumah, naik lagi ke gunung. Terkadang pun kalau Nabi tak turun, Siti Khadijah yang pergi naik hantar makanan, turun sampai beberapa bulan. Macam tu, kadang-kadang Nabi tak turun sama sekali 1 bulan di atas, dengan bekalan makanan yang dibawa oleh baginda Rasulullah. Banyak hikmah dan rahasia yang perlu kita kaji, kita pelajari, ya, daripada kejadian uzlah atau khalwah yang dilakukan oleh Rasulullah, dan alangkah pentingnya khalwah ini bagi kita, khususnya mereka yang terjun dalam bidang dakwah. Karena Nabi yang dicalonkan oleh Allah untuk menjadi Nabi, salah satu langkah-langkahnya itu adalah dipersenangkan untuk berkhalwah dan beruzlah. Demikian juga orang yang ingin meneruskan perjalanan Nabi dalam dakwah, maka dia pun perlu ada masa juga untuk beruzlah. Demikian juga bagi yang tidak terjun dalam dakwah, perlu beruzlah juga, karena tujuan daripada uzlah adalah muhasabah, mengenali diri untuk mengenali Allah. 2 jam kita pergi naik daripada bawah itu, pergi naik, turun. Masa turun tu sampai di bawah, kaki berjalan macam turun tangga, yakni karena 2 jam tu turun, langkah kaki sampai di bawah pun seakan-akan masih dalam keadaan turun tangga. Sekarang ini kalau nak pergi naik, itu dah orang-orang Pakistan, orang-orang India itu sudah ada buat macam tangga laluan, agak mudah. Yang dulu itu original. Allahu a'lam macam mana dulu Nabi SAW naik, macam mana Siti Khadijah naik waktu itu untuk menghantarkan makanan. Ianya adalah menggambarkan bahwasanya agama ini adalah diterima oleh baginda Rasulullah dengan pengorbanan yang besar. Ketika baginda Rasulullah berada di gua Hira dan Nabi berkhalwah, sebagaimana Nabi menyatakan, pertama saya menerima wahyu, maka langkah yang diperintahkan oleh Allah adalah berkhalwah. Terkadang Nabi SAW mendengar batu mengucap salam kepada Nabi. Ini namanya irhas atau irhasat. Irhasat itu kejadiannya perkara luar biasa yang terjadi sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi. Seperti Nabi lalu di satu jalan, ada batu mengucapkan Assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi toleh belakang, tak ada orang. Kalau lalu situ Assalamualaikum ya Rasulullah, batu bercakap kepada Nabi mengucapkan salam kepada engkau wahai Rasulullah.
Ianya bermakna alam ini mempunyai komunikasi dengan Allah untuk dapat tahu apa yang diberitahu oleh Allah daripada kejadian yang akan terjadi kepada manusia. Saintis sekarang menjadikan tanda bencana atau gempa akan terjadi, salah satu yang dijadikan tanda binatang. Ya kan, baru-baru ini masa berlaku beberapa gempa, salah satunya adalah binatang berhijrah semua. Akhirnya dijadikan sebagai tanda kalau binatang pergi, khawatir bala akan terjadi. Ya, makhluk ini ada communicate dengan Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah batu-batuan mengenali, mengetahui akan datangnya nabi yang akan lahir dan akan menjadi nabi di kota Mekah. Termasuk batu tadi itu, yang ketika nabi lalu dia ucapkan Assalamualaikum Rasulullah, itu laluannya nabi di lorong itu dinamakan Zuqaqul Hajar kalau salah, lorong batu. Sampai sekarang masih ada lorong itu walaupun batunya sudah tidak. Tapi diingati kawasan itu dahulu yang menjadi laluan Nabi dan batu mengucapkan salam kepada Nabi. Ini salah satu tanda keajaiban yang luar biasa terjadi kepada Nabi sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi. Yang kedua, Nabi kalau bermimpi sebelum diangkat menjadi Nabi, mimpinya clear, jelas, macam jaga. Selalunya orang kalau mimpi samar-samar, ya kan? Ini tidak, macam alam nyata. Sampai digambarkan seperti munculnya fajar subuh, menunjukkan terangnya. Dan ini mimpi berbeda dengan mimpi-mimpi manusia biasa. Dan kejadiannya pun juga terjadi. Yang mimpi Nabi, kejadiannya pun juga terjadi. Apa yang dilihat dalam mimpi baginda Rasulullah, ianya adalah menunjukkan hal yang luar biasa terjadi kepada Nabi sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi. Ini semua muqaddimah, persiapan untuk Nabi menerima wahyu. Tidak terkejut dengan sekali dikejutkan dengan menerima wahyu datangnya Jibril, namun ada hal-hal yang menakjubkan kepada Nabi SAW, seperti salamnya batu, seperti di mimpinya begitu jelas, seperti tadi mendengarkan suara jangan buka aurat kamu, seperti ditidurkan dahulu ketika ingin tengok persembahan. Kejadian itu selalu diingati oleh Nabi SAW, yang Nabi merasa ada sesuatu yang ada kepada sesuatu yang yang dirasa oleh beliau. Falhasil, sampai pada satu peringkat Nabi dipersenangkan untuk berkhalwah di Gua Hira, sehingga ketika beberapa waktu Nabi berada di Gua Hira, datang Jibril alaihi salam dan membawa wahyu kepada baginda Rasulullah. Sebelum saya ceritakan bagaimana wahyu itu turun, sedikit ingin mengupas tentang apa tujuan Nabi berkhalwah. Saya katakan adalah manusia ini tidak boleh luput daripada al-aghyar. Al-aghyar sifat semula jadi ada kepada manusia. Ada yang baik, ada yang tak baik. Sifat yang tak baik kepada manusia, hasad, dengki, benci, sombong, menunjuk-nunjuk, menginginkan keburukan kepada orang. Sifat ini adalah sifat tercela yang kebiasaannya orang memilikinya. Rasa dengki kepada orang, marah kepada orang, benci kepada orang. Sifat-sifat ini tidak boleh ada kepada seorang Nabi. Oleh sebab orang ini, yakni Nabi, akan diangkat menjadi Nabi, maka terlebih dahulu bersih daripada sifat-sifat itu, karena
hati yang akan menerima wahyu tidak boleh ada sifat-sifat yang tidak baik. Sifat itu umpama najis, umpama kotoran yang kalau ada di satu tempat diisi dengan yang baik tadi akan bercampur dengan yang kotor. Bekas kalau diisi kotoran lalu diisi air bersih, maka air bersih pun juga akan bercampur dengan yang kotor. Wahyu bersih, berbicara dengan Jibril satu hal yang bersih, menerima Al-Quran dan menghafal satu yang bersih. Kesemua itu memerlukan hati untuk menyikapinya. Maka hatinya kena bersih terlebih dahulu, maka Nabi dipersenang untuk berkhalwah. Tujuannya adalah untuk membersihkan hati daripada sifat-sifat al-mazmumah. Hadirin dan hadirat, di dalam Al-Quran ada satu kabar dari Allah. Kabar ini ketika ingin disampaikan oleh Allah, Allah bersumpah 11 kali nak menyampaikan kabar. Karena terlalu pentingnya itu kabar, Allah bersumpah 11 kali. Manusia pun pergi mahkamah bersumpah 3 kali saja. Iya kan? Ini Allah 11 kali bersumpah untuk memberitahukan kabar yang penting. Yakni Allah ini kalau tak bersumpah pun, mana ada yang lebih benar daripada Allah? Wa man asdaqu minallahi haditha. Siapa yang lebih benar daripada Allah dalam firman-Nya? Tidak ada. Namun untuk meyakinkan dan agar supaya dilihat penting dan dianggap berat oleh hamba, oleh manusia, tentang kabar yang akan disampaikan oleh Allah, Allah bersumpah 11 kali. Apa itu? Yang pertama, wasyamsi wa duhaha, demi matahari dan cahayanya, wal qamari idza talaha, demi bulan yang datang selepas matahari, wan nahari idza jallaha, demi siang, wal laili idza yaghshaha, demi malam, ya kan, was samai, demi langit, wa ma banaha, dan zat yang membangun langit. Kemudian wal ardi wa ma tahaha, kan was samai wa banaha wal ardi wa ma tahaha, dan demi bumi dan zat yang menciptakan bumi. Kemudian wa nafsin wa ma sawwaha, dan demi jiwa, nyawa dan zat yang menciptakannya. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha. 11. Apa kabarnya? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Akan bertuah orang yang mensucikan hati dan jiwanya, dan akan rugi orang yang mengotori hati dan jiwanya. Itu je nak disampaikan oleh Allah sampai bersumpah 11 kali. Problem yang terjadi di merata tempat, bermula daripada problem seseorang dengan dirinya, dengan pasangannya, dengan keluarganya, dengan jirannya, dengan kawannya, dengan kerjanya, dengan masyarakatnya. Problemnya adalah nafsu. Nafsu menjadi sebab masalah besar dalam segala peringkat. Kalau tidak dijaga, kalau tidak disucikan, kalau tidak dipelihara, kalau tidak dibersihkan daripada sifat-sifat al-mazmumah. Oleh sebab itu Allah berfirman, bertuah, berjaya, beruntung orang yang mensucikan hati dan jiwanya.
Dengan tujuan itu Nabi diuzlahkan oleh Allah, dikhalwahkan bersendiri, bermuhasabah untuk membersihkan dalaman daripada sifat-sifat yang tak elok. Dengan yang kedua, bertafakkur tentang ciptaan Allah, termasuk bertafakkur tentang dirinya sendiri. Hadirin hadirat, kita sebagai manusia yang diberikan oleh Allah iman, diberikan akal oleh Allah, diberikan nabi oleh Allah, diberi Al-Quran oleh Allah. Bagaimana ada manusia yang diberi oleh Allah iman, diberi akal, diberi Al-Quran, diberi Nabi Muhammad untuk membimbing, boleh merasa hidup di dunia tak punya tujuan, boleh berpikir hidup di dunia makan, tidur, enjoy, melancong, khalas, tanpa berpikir tentang setelah kehidupan ini kemana, hala tuju perjalanan ini kemana. Kenapa kalau dalam syarikat, dalam yayasan, kita tahu ada target, ada planning, 10 tahun ke depan kita akan sampai target penguasaan pasar sekian, 20 tahun kita sudah mesti sampai kepada peringkat ekspor. Kita ada target dalam syarikat, dalam yayasan pun sama. Apa saja pekerjaan itu yayasan yang nak bangun, kita fase pertama kita bangun ini, fase kedua bangun ini, fase pertama kita akan habiskan 4 tahun, fase kedua kita akan habiskan selama 3 tahun. Ada planning. Kita dalam gaji dalam 1 tahun umpamanya, kita pun sudah ada planning juga. Cuti 2019 kita nak kemana? Anak satu kata Nabi Langkawi, satu pergi mana? Pergi ke Pulau Pangkur. Contohlah, ada planning. Tayyib. Dalam syarikat ada planning. Dalam kerja kita ada planning. Dalam keluarga kita ada planning. Dalam hidup, kita punya hidup ini planningnya apa? Tujuan kita sampai kepada penghujung kehidupan itu apa? Adakah kita akan berpikir mati, khalas mati macam binatang? Oh, berapa banyak orang punya pemikiran mati ya mati, tanpa berpikir apa yang patut untuk difikirkan selepas kematian. Bertafakkur adalah membuka minda supaya kita tahu hala tuju dalam hidup ini, kemana kita punya destinasi. Baginda Rasulullah SAW insan yang mengajar arti kehidupan. Berbicara tentang hidup, semua makhluk, manusia, jin, binatang pun hidup, tumbuh-tumbuhan pun hidup. Namun tidak sama kualiti kehidupan orang yang memiliki hala tuju dalam hidupnya dengan orang yang tak memiliki hala tuju dalam hidup. Kata Allah Subhanahu wa taala ketika menggambarkan tentang orang-orang kafir yang hidup, kata Allah Subhanahu wa taala, mereka itu makan umpama binatang ternak makan. Mereka kaya raya. Mereka punya jet ada 99 plus 1. Mereka punya syarikat sekian banyak. Ya, sebab mereka tak kenal kepada Tuhannya, jadi mereka macam tu. Kalau ini dunia ada nilai di sisi Allah, tak akan diberikan kepada orang tak beriman. Tapi karena tak ada nilai, Qarun orang yang kaya, Fir'aun orang yang kaya. Hingga hari ini belum ada orang boleh bangun bangunan sepandai bangunan yang dibangun oleh Fir'aun. Hingga hari ini belum ada orang boleh mereka ukiran sebagaimana ukiran-ukiran yang dibangun oleh kaum Ad dan juga kaum Samud. Bukankah Allah berfirman tentang ketamadunan? Allah berfirman tentang tamadun. Ya, berbicara tentang tamadun yang orang di zaman sekarang gah dan bangga dengan tamadun tanpa memastikan hakikat tamadun itu apa. Adakah berbicara tentang tamadun adalah tentang gahnya bangunan yang ada? Wallahi bangunan yang ada di bumi sekarang ini
Tidak lebih hebat daripada bangunan yang saat inilah. Tidak ada yang lebih hebat daripada bangunan yang dibangun oleh orang-orang dulu. Mana ada keajaiban dunia yang dibangun oleh zaman sekarang? Yang ada zaman dulu. Tembok Cina sampai sekarang tak ada orang yang mampu nak bikin macam tu. Berpikir macam mana boleh bikin itu tembok Cina. Piramid yang sampai sekarang pun macam mana batu sebegitu boleh dirangka, direka, bina sampai lebih daripada 1000 tahun dia tak bergerak macam tu. Bangunan-bangunan yang ada dekat Madain Saleh, yang ada di Petra, di Jordan sana, indah ukirannya. Ya, Allah juga berfirman tentang ketamadunan. Namun Allah tidak mengartikan tamadun adalah gahnya bangunan. Supaya kita paham hakikat tamadun itu adalah bila mana manusianya berfikir tamadun, bila mana manusianya beriman, itu adalah otak yang tamadun, membangunnya dengan dasar iman. Allah berfirman dalam Al-Quran, wal fajri wal layalin ashar wasyafi'i wal watr wal layli idha yasar hal fi dhalika qasamul lidhi hijr. Kemudian alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Tahu tidak apa yang Allah lakukan kepada kaum Ad? Kaum Ad ini kaum yang gagah perkasa. Iram dzatil imad, kaum Iram yang dikenal pandai, pintar, mahir membangun bangunan dengan tiang yang gagah. Allati lam yukhlaq mithlahu fil bilad. Iram dzatil imad allati lam yukhlaq mithlahu fil bilad. Yang tidak pernah ada dicipta di atas muka bumi ini seperti yang dibangun oleh mereka. Wa fir'auna dzil autad, dan Firaun yang memiliki tentera. Al-autad, tentera. Bukankah zaman kita sekarang pun orang gah dengan ketenteraan, dengan nuklir, dengan pesawat tanpa awak, ya kan? Dulu pun juga ada orang yang bangga dengan ketentaraannya, yang bangga dengan ketentaraannya, sama juga dengan Firaun dulu bangga dengan ketentaraannya. Apa yang berlaku dengan Firaun dan ketentaraannya? Fanamadnahu wa junudahu fil yammi wa huwa mulim. Kami campakkan dia, Firaun, dan tenteranya sekali. Fil yam, dalam lautan, dalam sekelip mata. Tak tersisa daripada tenteranya Firaun yang ingin menyerang Nabi Musa, dalam sekelip mata ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang berlaku kepada singgasananya Firaun? Kata Allah, kam taraku min jannatin wa uyun. Berapa banyak tanaman, hijauan yang dulunya dinikmati oleh Firaun ditinggalkan? Mana Firaunnya? Dah tenggelam masuk museum sekarang. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadzalika wa arathnaha qauman akharin. Semua kenikmatan yang dinikmati oleh Firaun di masa hidupnya dengan tenggelam saja semua tinggalkan. Istananya, singgasananya, tanamannya, air pancutnya, piramidnya, semua digantikan oleh orang lain. Yang bangun Firaun, yang ingin menikmati Firaun, yang akhirnya mendapat warisan orang lain. Kalau itu berlaku kepada Firaun, tidak boleh berlaku kepada orang lain ke? Boleh berlaku kepada sesiapa yang perangai macam Firaun. Apa saja yang kita punya pada akhirnya akan ditinggalkan juga. Kalau dijadikan matlamat dalam hidup hanya kenikmatan sahaja di dunia tanpa berpikir akhirat, kita menyediakan kenikmatan itu untuk orang lain. Dan dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diajak oleh Allah untuk berkhalwah, untuk membina syakhsiyah supaya memiliki pemikiran yang tamadun dalam diri dan jiwa.
bukan dalam bangunan. Apa guna bangunan megah, canggih, yang duduk di situ pencuri, yang duduk di situ peraswa, yang duduk di situ yang merosak orang lain, yang bikin program-program yang merosakkan minda dan akhlak dalam dunia internet ini? Siapa agaknya? Orang-orang berpelajaran juga, mungkin graduate dekat university, yang bikin program letakkan anak muda supaya rosak pemikirannya. Berapa banyak orang-orang yang belajar IT buat program untuk merosakkan ramai orang? Adakah ini tamadun? Adakah ini graduate yang perlu untuk dibanggakan? Masalahnya bukan kepada graduasi yang dicapai oleh seseorang, apa dia punya sumbangan kepada masyarakat ini daripada perspektif agama yang membangun. Itu tamadun. Faham dong? Oleh sebab itu Nabi diutus untuk mengajarkan kepada kita bagaimana memahami arti kehidupan, membina syakhsiyah insan, menjadi insan yang tahu halatnya hidup mau kemana. Faham dong? Hadza khalwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang setelah sekian lama beliau berkhalwah dan bertafakkur, dan ibadah yang banyak diabaikan. Sekali lagi, banyak diabaikan ibadah oleh seseorang, oleh ramai manusia, adalah ibadah tafakkur. Ibadah yang banyak diabaikan, pada masa yang sama ibadah yang paling penting. Orang banyak melihat ibadah penting, salat tahajud, zikir, salawat. Ya, itu bukan tak penting, itu penting. Siapa kata tahajud tak penting? Siapa kata baca Quran tak penting? Siapa kata zikir dan salawat tak penting? Semuanya penting. Namun bertafakkur itu adalah sangat penting. Allah menyatakan tentang hal yang sedemikian di dalam Al-Quranul Karim, tentang ibadah, namanya ibadah tafakkur. Kala Sayyidina Ali bin Abi Thalib, afdhalul ibadah ibadatut tafakkur. Ibadah yang paling baik adalah ibadah tafakkur. Karena dengan bertafakkur kita memiliki ma'rifah yang lebih tinggi kepada Allah. Dengan tafakkur kita lebih mengenali tentang kekurangan diri untuk disempurnakan. Ini adalah hakikat ibadah tafakkur. Dalam Al-Quran Allah berfirman tentang tafakkur, ya. Katanya, inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil lail wan nahar la ayatin liulil albab. Sesungguhnya perubahan siang dan malam, ciptaan langit dan bumi, perubahan siang dan malam, ada tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berakal. Kembali lagi kepada akal. Siapa orang yang berakal? Supaya tidak mengatakan itu orang-orang genius. Thomas Edison, dia genius. Siapa Thomas Edison? Yang menemukan lampu, ya kan? Kemudian Aristoteles, seorang ahli filosof. Kemudian orang yang menemukan apa itu? Allah, yang menemukan lalu line telepon. Siapa namanya? Hah? Ada dua kaul. Satu mengatakan Antonio. Falhasil, banyak orang-orang berakal dan genius yang menemukan penemuan yang sampai hari ini dimanfaatkan oleh manusia. Hanya satu saja permasalahannya, mereka buat itu bukan karena Allah. Mereka buat itu tidak mengenali kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Macam mana boleh jumpa lampu? Subhanallah. Macam mana boleh kita rakit bla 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 jadi lampu tanpa kita berpikir yang menjadikan ini dengan ini kalau dicampur jadi lampu siapa?
Yang kasih otak kita untuk berpikir supaya ini bertemu dengan ini jadi lampu, siapa? Fokusnya kepada benda itu yang dikerjakan. Maurice Bucaille, tahu Maurice Bucaille? Yang jumpa itu jasadnya Firaun ketika dikaji, kemudian ada unsur garam. Kata Maurice Bucaille, macam mana boleh ada garam di dalam tubuh badannya Firaun? Ini sudah ribuan tahun. Kata salah seorang bagi tahu, ini dalam kitab kaum muslimin ada. Macam mana ada dalam kitab kaum muslimin? Dikajinya sekarang, kejadiannya ribuan tahun yang lalu. Kitab kaum muslimin ini Quran 14 abad sebelum ada satelit, belum ada mikroskop, belum ada alat-alat lagi. Macam mana boleh cerita? Bukankah tadi ayat apa saya bacakan, fanabadnahu wa junudahu fil yammi wa huwa mulim. Kami Allah campakkan Firaun dan tentaranya ke dalam laut. Meninggalnya Firaun di mana? Di laut. Laut mengandungi garam. Masuk Islam? Subhanallah, subhanallah. Kita kelemahan orang Islam ini, kalau orang bukan Islam, kaji ada ilmu, sains kaji, jumpa kebenaran masuk Islam. Kita orang Islam kurang mengambil berat seperti itu. Yang kita boleh buat, tengok dia masuk Islam. Kita buat atau tidak? Kita maju dalam sains atau tidak? Atau hanya serongok saja mengatakan, tengok dia masuk Islam. Pasal benarnya Al-Quran. Memang Qurannya benar. Yang kita buat nak tunjukkan Quran benar tu apa? Tidak diragukan Quran itu benar, tapi yang kita sudah boleh persembahkan kepada orang tentang kebenaran Quran apa? Yang kita boleh buat, fulan seorang saintis entah agamanya apa, tunjukkan hasil penemuan, ternyata betul ada dalam Quran. Fulan beragamanya entah apa, buat kajian lalat, sayap satunya ada ubat, sayap satunya ada penyakit. Yang jumpa orang bukan Islam. Tengok hadis Nabi betul. Ya kan? Kita boleh cakap macam itu. Tapi kita tak maju ke depan. Kan lebih baik kita sebagai seorang Islam yang ada dua pusaka ini, kalau nak buat kajian berlandaskan dengan pusaka yang kita ada. Ini yang dapat menunjukkan kebenaran kepada saintis untuk dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana ahli saintis muslim dapat menerjemahkan kebenaran Al-Quran dan juga hadis kepada saintis-saintis non-muslim. Faham dong? Hada berkenaan dengan ketamadunan, ya, membina syakhsiyah seorang insan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu pada saat itu dengan Jibril datang kepada baginda Rasulullah dengan menampakkan bentuk sebenar Jibril. Singkat cerita, tak perlu saya bahaskan panjang, Jibril ini memiliki 600 sayap. Satu sayapnya dapat menutup bumi. Satu sayapnya datang kepada Nabi yang pergi naik ke Gua Hira. Itu gua kecil je, cukup tu seorang saja berada di situ. Jibril datang ke situ, menampakkan dengan bentuk yang Allah ciptakan kepada Jibril dan mengatakan kepada Rasulullah, Iqra, baca. Afwan, tadi tak sambung ibadah tafakkur tadi, ya. Ibadah tafakkur tadi. Perubahan ciptaan langit dan bumi, siang dan malam, tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Siapa orang berakal? Alladzina yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Mereka orang berakal adalah orang bertafakkur kepada Allah Subhanahu wa taala melalui ciptaan Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring, yakni bertafakkur, akalnya jalan setiap saat.
Dan dalam tafakkur itu menghasilkan Rabbana ma khalaqta hadza batilan. Ya Allah, Engkau tidak ciptakan semua ini dalam keadaan sia-sia. Itu orang yang bertafakkur mengenali kepada Allah. Berbeza dengan orang bertafakkur kalau terputus daripada Allah Subhanahu wa taala, maka tak dapat apa-apa pahala. Baginda saat menerima wahyu diperintahkan untuk membaca, Nabi mengatakan ma ana biqari. Saya tak boleh membaca. Maka dipeluk oleh Jibril. Subhanallah, Jibril begitu besar peluk Nabi. Katanya Iqra. Kata Nabi, ma ana biqari. Saya tak boleh baca. Dipeluk kali yang kedua. Sampai 3 kali. Kali yang ketiga, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sampai 5 ayat yang merupakan ayat pertama turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat. Saya ambil masa sikit saja, pasal saya tetap lewat nak balik pergi ke KL juga malam ini. Saya lebih jauh dari untuk kembali ke rumah, jadi sabar sikit saja. Ayat yang pertama turun kepada Nabi ini bunyinya Iqra. Bukan salat, bukan perang, bukan jihad, bukan baik kepada orang tua, bukan baik kepada jiran, bukan silaturahim, tapi bunyinya Iqra. Maksud daripada Iqra itu bacaan adalah berarti pengisian. Karena orang yang membaca, dia mengisi dengan maklumat. Dengan demikian, agama yang memartabatkan nilai ilmu itu adalah al-Islam. Agama yang menjadikan ilmu sebagai fondasi untuk membina syakhsiyah adalah al-Islam. Agama yang memerangi kejahilan al-Islam. Sehingga dengan Iqra kita memahami tidak sempurna manusia kalau tidak diisi dengan ilmu. Tidak sempurna Islamnya seseorang kalau tidak berpengetahuan. Sebagai seorang muslim, ayat pertama turun baca, dia boleh tak tahu muslim macam mana, hidup di mana. Katanya muslim, kitabnya Quran, tapi tak berpengetahuan. Idzan dengan bacaan Iqra turun ayat pertama turun kepada Nabi berupa pengisian untuk membina syakhsiyah, untuk membentras kejahilan, dan juga untuk menjadikan ilmu sebagai panduan. Itu Iqra. Tidak difahami Iqra membaca macam ni. Oleh sebab itu Iqra bismi rabbik, dengan nama Tuhanmu. Ini ayat yang turun kepada Nabi, 5 ayat pertama. Ada 3 perkara yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat itu yang menyentuh tentang ilmu dan alat untuk mendapatkan ilmu. Yang pertama baca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah wahai Muhammad dengan nama Tuhanmu, supaya bacaan kita, kajian kita apa saja, nak mengkaji dalam bidang ilmu arkeologi, nak mendalami bidang ilmu astronomi, nak mendalami ilmu kimia, nak mendalami ilmu kedokteran, jangan luput daripada bismi rabbik, dengan nama Tuhanmu. Ilmu apa saja yang kamu cari, ianya adalah sedikit dan serpihan daripada ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan putus dengan arkeologi yang kita kaji. Oh, aku hebat. Tunggu. Nah, hebat macam mana? Lahir tak tahu apa-apa. Maaf cakap, buang najis pun orang lain tolong bersihkan. Makan disuapkan. Pakai baju orang lain pakaikan. Sekian tahun dia berbuat demikian. Susu pun disusukan. Belajar dulu pun bukan dia bayar.
terus pandai, aku hebat. Karena bercermin dulu. Bukan Anda yang hebat. Yang hebat yang kasih ilmu kepada Anda. Kalau tidak dikasih ilmu, satu urat saja di otak, shot saja sedikit, halas. Boleh jadi majnun. Bismi rabbik, dengan nama Tuhanmu. Ada yang pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq, menciptakan manusia daripada seketul daging. Berbicara tentang ilmu embrio. Oh boy, waktu itu belum ada lab, belum ada scanner lagi nak tahu jantinanya apa ini. Al-Quran sudah berbicara tentang ilmu ajinnah, tentang embrio. Mana? Bukankah baru 100 tahun saja, tak sampai pun 100 tahun alat-alat baru jumpai untuk mengetahui perkembangan janin di dalam daripada air mani menjadi darah, daripada menjadi daging. Baru berapa tahun? Al-Quran berbicara berapa lama? 1400 tahun yang lalu. Belum ada alat apapun juga masa itu. Yang menarik juga, as-sahabah waktu itu tak ada yang tak percaya. As-sahabah waktu terima bulat-bulat walaupun tak ada dokter macam sekarang. Kalau kita tengok majalah atau tengok dekat YouTube, bayi macam subhanallah, dokter baru buat, kita buat kita subhanallah. Allah cerita 14 apa aja kalau dalam Quran. Kehebatan yang ada di dalam Al-Quran tentang ijazul ilmi, mukjizat, sains yang ada di dalamnya sangat luar biasa. Ya, pasal kita tak terjun dalam bidang sains, jadi banyak tak tahu. Kemudian Allah berfirman, "Alladzi iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Yang mengajarkan dengan pena supaya kita belajar untuk menulis. Ilmu tanpa ditulis umpama binatang buruan ditangkap tidak diikat, lepas macam itu. Dan kesimpulannya, ayat pertama turun kepada Nabi adalah berbicara tentang knowledge, berbicara tentang identiti umat ini adalah umat yang berpengetahuan. Tidak sempurna seorang muslim kalau tidak memiliki ilmu pengetahuan. Macam terpulang ilmu pengetahuan apa saja. Masya Allah, wallahu taala alam. Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti di sini memberikan penjelasan kenapa Jibril masa datang dipeluk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adalah jawabannya adalah untuk tidak berlaku kekeliruan kepada Nabi, bahwasanya apa yang terjadi kepada Nabi saat itu adalah real dan bukan mimpi dan bukan ilusinasi. Ada orang berkhalwah bersendiri, kemudian dia pejam mata, datang dia punya pikiran, suara di pikirannya, dia tak tahu suara itu daripada syaitan atau daripada malaikat, Allah alam. Ini jangan-jangan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Wahyu kepala otak itu. Sebagian orang cari sensasi macam itu. Kononnya sudah berkhalwah sekian lama, dapat ilham, dapat inspirasi, keluar menjadi ikutan kepada orang ramai. Ini agama terlalu mahal, terlalu berharga untuk mudah didapat oleh orang-orang yang seperti ini. Ilmu ini tidak boleh dapat kecuali dengan belajar. Rasulullah berkhalwah diajar, wa'allamat, kan? Alladzi 'allama bil, diajarkan. Ilmu juga diajarkan. Dia bukan inspirasi datang macam itu saja tanpa dengan dasar ilmu. Ya, silakan berfikir, silakan bertadabbur, silakan bertafakkur, tapi dengan panduan. Jangan tak belajar kemudian esok nak naik mimbar
karena semalam mimpi dapat ilham nak ceramah. Lala, ilmu ini mahal, berharga, tak mudah orang baru baca 1-2 kitab kemudian akan pakar dalam semua bidang. Ya, jadi Jibril ketika memeluk kepada Nabi untuk memberitahukan kepada Nabi bahwasanya apa yang dihadapi oleh Nabi real dan bukan ilusinasi dan bukan khayalan dan bukan adalah daripada jin ataupun syaitan. Paham tak? Itu hikmah kenapa dipeluk oleh Jibril alaihissalam sampai 3 kali supaya memastikan. Wallahu ta'ala alam. Kita akan sambung pada kelas yang akan datang insyaallah. Kesimpulan daripada majlis kita pada hari ini adalah perlunya untuk kita berkhalwah dan bermuhasabah, ya. Tujuan khalwah bermuhasabah, tapi tidak selalunya khalwah kita nak pergi ke gunung, duduk sana berbulan-bulan, tinggalkan keluarga, anak istri. La bukan macam tu. Kita sebagai manusia hidup bersosial. Tidak selalunya berkhalwah dengan macam tu. Khalwah 15 menit di rumah di hadapan sejadah, malam-malam suasana hening, tak ada siapa mengganggu, handphone tak ada, sebatang telefon, itu sudah khalwah. Nah, pergi ke masjid bersendirian iktikaf, itu juga bahagian dari khalwah. Intinya bertafakkur kepada mengingati kebesaran Allah Subhanahu wa taala untuk mengenali kekurangan diri sendiri dan bermuhasabah. Itu adalah tujuan daripada al-uzlah atau al-khalwah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majlis kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah tambahkan ilmu kita dan mudah-mudahan Allah buka hati dan minda untuk dapat mendalami isi agar supaya kita senantiasa terilhami dengan Al-Qur'anul Karim insyaallah. Dan mudah-mudahan sentiasa akur dengan Al-Qur'an, sentiasa bersahabat dan berteman dengan Al-Qur'an, dan diberikan oleh Allah ilmu laduni untuk memahami lebih dalam rahasia Al-Quran agar supaya semakin mantap iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita manisnya berkhalwah bersama dengan Allah, bersendirian bersama dengan Allah, bermunajat kepada Allah, dibuka oleh Allah hati dan minda kita untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui tafakkur tentang ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah jadikan hati dan jiwa kita ini bersih daripada sifat-sifat mazmumah, dihiasi oleh Allah dengan sifat-sifat al-mahmudah, yang dengan itu kita termasuk daripada golongan orang yang berjaya seperti mana disebutkan oleh Allah di dalam Al-Qur'anul Karim. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وبحمدك فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. Taqabbalallahu minkum. Mohon maaf atas kelewatan datang dan kelewatan selesainya majelis. Tujuannya adalah untuk berkongsi ilmu. Barakallahu fikum. Terima kasih atas kesabarannya. Jazakumullahu khairan.